sala ndhawu swi ta famba njhani swilo emindyangwini hi rhanga mahlweni Xikwembu xi sala ndhawu haleluya a tikerekeni hi rhanga mahlweni Xikwembu xi sala ndhawu vamakwerhu a yeni ya titsongahata emahlweni ka Xikwembu haleluya a yeni ya titsongahata emahlweni ka Xikwembu tiko leri ku ri famba ri lava ku titsongahata ndhavezitha Xikwembu xi hi pfuna ya khongeleni antiko hi nga teka risimu nyana ro koma hi ku Xikwembu hi hina lava a titsongahata Xikwembu hi lava wena u hi rhangela mahlweni eswikolweni a ka ha khongeriwi va nga hi khongela masiku hinkwawo exikolweni ta khongela hi Mvhulu hi khongela na hi wa la masiku man'wani ke ku tirha mani la hi ku ri hayi besi ngopfu a nga ha khongeriwi kwala timithinini a nga ha khongeriwi o tikhoma kunene Eso Xikwembu xi le ndhawu kwalaho hi le mahlweni ka wena tatana wa hina hi le mahlweni ka wena tatana wa hina hi kombela tintswalo hi ku khongela sweswo na vete ni ve hi hundzisana ku ri